65, 66, 67. Ay, lo puse mal, bro. Espera, quitamos esto. Espera, mi pico se rompió, bro. No puede ser. Voy a estar aquí atrapado para siempre. Espera, ¿tendré algo en mi cofre para hacer un pico? Nada me sirve. Bueno, como sea, vamos al cofre de Ender y aquí agarramos la obsidiana. Con la obsidiana podemos hacer el portal. Ahora tenemos que tomar un poquito de madera y con la madera tenemos que subir hasta el techo del Nether. Muy bien, y ahora hacemos una plataforma gigante. Nos alejamos un poquito y esperamos a que los piglins spawneen. Ok, y los matamos por el oro. Hacemos pepitas en lingotes y ya podemos bajar. Caemos, tiramos agua y ya podemos ir al portal otra vez. Tomamos un poquito de palos y un poquito de lingotes y hacemos un pico de oro. ¡Vamos!